umuntu ebengakwazi uthandaza eveze ingalo zakhe. Hayi. Nicimba bathi abantu hayi ngumthetho ongazithixo. Yayi kukoyika uThixo kubantu bengamazi uThixo. Bemoyika uThixo bengamazi. Akho nto imbi njengale yokuba abantu bathi bona bamazi kakhulu uThixo kodwa bajaje phela umoyika. Bambeze endlini zokukholwa babe sepulpitini ze hayi behlulwe ngaba abantu kwakuthi abazi kwaThixo abanaThixo kodwa aba bathi bona banayo uThixo bathi bamazi kakhulu uThixo kodwa behlulwa ngaba babengamazi. Hayi Yesu hambaze kambe bheka kumicimbi yakowabo enabantu abadala yezinyanya banxiba ndilisekileyo. Nxiba kakuhle omakoti banxiba into zobukoti kuyokwenza umcimbi wasemakhaya bahlonela abangasekhoyo more than ukuhlonela uThixo. Ame bheke enkonzweni bahambaze kodwa Yesu abantu bamoyika uThixo abamazi thina sisindiswe amabandla ngeyiyo lento ayiyo. Yesu wasizwe ngela xesha amabandla ebengakhanvaseli ukugcwala. Hayi ebebizela abantu kuKristu. Nansizwe ngexesha amabandla sezinkampani esebenzela uba umuntu makagcwala ibandla lakhe abe neemembers ezininzi. Thina safika emabandleni esengamabandla ememeza uJesu. Thank you, Jesus. Kabe izinto ezinxitywayo esitaweni entoni ezinxibayo mina yayizizinto ezifazi iCalvary. Hayi Calvary abantu bakhulula izinto bebekade bezinxiba beze na sasisa impahla thina. Hey sisi izambatho zabantu sitshise sidlule zembatho sitshise ibhlukwa bebezinxiba bengamankazi namhlanje nimangazo ezikonzweni. Because that kufika i-original gospel fika ivangeli. Ayazi abantu sihlala nabo sawuhlabelela abantu bazosithulela sihlala nabo phansi sithi sicela ke siyaba i-makeup ikwenza ube mhle uleruthi ikwenza ube mhle kodwa ingxaki yethu inye qha we are preaching the original gospel, the old one. Hey now earlier saselishumayela besibona abantu befuna uba ngabo, because when you repent, when uguquka, you go back to your original. Ubuyela kumuntu onguye. Kanzeza umsele nyimi naba ndithi eminye izinto etshintsha imitshato ichitheke intoba lo mntwana mandane lo umhlotshana wena isa lo xa ethatha bamqaba kakhulu atshintsha angabonakali tu lo sibona umlungukazi elasoka nje uma limtshila nje litshila umlungu. Hey kuzofika ukutshona kwelanga iyatshintshwa lento ayifaka ebusweni. Kayigqiba ephuma ebhathini lo egqiba ukuhlala la nkwenkwane bimtshatile iba ngathi ayinguye uyi-opposite yalento ebeyibona emini. Hey the more madoda i-grace kaThixo ibilenza ibandla libe glorious, not gorgeous. Jesus. Abantu abasindisiwe ubumkhangela ene-natural beauty yakhe, ucekezela iglory kaThixo phezu kwakhe, not into zenze yena ngokwakhe. Namhlanje thina sifike kamabandla njalo, namhlanje la siwabona namhlanje ayifeki, ngoba umonakalo uqala kunkosikazi wami ezepastor angancibi. Sonke amakhosikazi afuna uhamba ngethayithi, ithayithi into yangaphansi sekuyinto okwenziwa ngayo namhlanje, not ngabangakholwayo, ngamakholwa.
ngoba ayikho into eqeqeshayo baba, into yangaphansi ukujinga kwehlutiko inxityiwe, kwehlutiko. Uyabona lo usebenza kakhulu uThixo emabandleni ethu ayinguye lo weBhayibhile. Uyabona lungena sazela yini amadoda akenethi izandla zasesiyathandaza. Ivangeli ndilibalisele lezi zinto zazifundiswa ngabantu abadala zitreyina indlela okuphila komuntu. Ivangeli kutitsha zona izinto zemvelo, iyo le iBhayibhile yami ikuthi uba imvelo le yenu kanti ayinifundisile. So kusho ukuthi xa ungasafundisekeli babalweni fundiswa na imvelo.